basaibálla, sompotti basaibálla, dec basaibálla zodi ce lorai goredde óile basai no faribó. Ze honó maincé iman basaibálla zodi ce lorai goredde óile, incállah, ítararé Allaye hár ekkeda basaibálla rasta ektiyar gorí dibó. Yar baade añáttu Allaye Kuranore zettára buzí fari diye. Kuranor mazé Isa alaihissalamor hotá asé. Yar baade Dabbatul Ard zibá asé, íbar hotá asé. Yar baade Ajus Majusor hotá asé. Te Allaye hotá iín to beggún hoi faijje. Yar baade zibá niki ehón uggwá lal gai goru loiyaré tanatani gorer, íba sura Bakarar mazé Allaye hoi diye. Asolor mazé íba de asé de soli no zagói. Yián to buzá zadde, zettór mazé sura Bakara Allaye nam diye, Allaye íbar mazé kissá giya sura Bakara íbar mazé cúruttu cúruttu guñça de asé, dui tin sófa de asé de, bana de asé, goru híbar babote boyan goijjé. E goru híbar de asé de, tanatani goitte goitte baade goru híba zettór mazé tarare de asé de, goru de asé de, Allar rastar mazé zogoraibálla, kurbani goríbálla, tarare zettór mazé ordar goríbo, tara de asé de goru híba hondilla óibo. Baade íba Isa alaihissalamore goijjé hén hoiyóre ruwaiyator mazé héndilla buzá zar. Montotta ehón to dehá zadde yián góthona guzori no zagói. Ódode Isa alaihissalam óile, ódode Boni Israil íba de asé de Isa alaihissalamor koum accíl. Tóile góthona yián góthi no zagói. E yiántu de asé de icáraye buzá foredde Dojjailla de asé de hámaka aibó de yián. Sura Bakarar mazé zibá niki uggwá gorur mesal diyóre Allaye boyan gorí diye, íba de asé de goru íba hondilla ówa foribó, íba cáca goijjé de héndilla goru ówa foribó né, baade, ki buli hoó, lal ówa foribó né, hala ówa foribó né, dóla ówa foribó né, taza ówa foribó né, naki leçe óile faribó, naki boddilla goitte goitte ar baade Allar loi eteraz goitte goitte uggwá de asé de 50 cikka gorure hoóde, tara hoóde 10,000 rufir mazé loi zaibói en hoiyé. Asolor mazé edin na hóboror mazé fúnilam de, ze goru ó Amerikar mazé ítara lal gai goru zibá mille buli hoór, ibáre de asé ítara torkatorki goitte goitte 10,000 dolaror mazé loi giyé ehón. Te hétolla Allaye Dojjaillar nam no dóilleyó, zibá sura Bakarar mazé gorur mesal diyóre Allaye añáráre buzái diyé, yiántu dehá zadde ó bái, yián Dojjailla hámaka aibó. Dojjal hámaka aibó, e buzá zadde, zibá sura Bakara gorur mesal diyóre Allaye añáráre buzái diyé. Te hétolla añáráttu de asé de ehón billa añára uggwá ódode ek kisímma Ruáingar ekkeda alhamdulillah nosíb bála gorí diyé. Añárar amire muhtarom Abu Ammar Jununi, Moulana Mustak sáb. Hondilla nosíb bála gorí diyé óile ekkeda de asé de añáráre jihátor rasta toiyar gorí diyé. Híbar mazé zodi se jihád goródde hín loi, jihátor de asé de sala loi zadde, sabutar goródde, sabek asé, sadek asé, manúic hín loi ek kuthilla. Ruáingar nosíb kúli diyé Allaye Abu Ammar adde Moulana Mustak sábor maiddome. Añí aijja ekkeda hotá hoir, onora de asé de yián kiyamotor maçor mazé faiba. Ze honó maincé zodi se nizor bektigoto befar estemal goríyore zodi se Ruáingar uore zulum ekara óiye de óile, kiyamotor maçor mazé tuáñra yián sáza háiba. Añí óile añí. montor honikor bektigoto befar loiyaré zodi se añárar mujahidin ókkolore estemal no goré de óile, Allaye zobordost de asé de yiánor nejat dibo, zobordost de asé dorojat dibo, hono sonde nai de manúic íba jonnoti de yián. Ar hono ekkán bektigoto befar loiyaré zodi se jomaat íbare estemal gorá giyé de óile, jomaat íbare búl fótor mazé estemal goríyore Ruáingga ókkole zodi zulum háiye de óile, Ruáingga ókkol zodi luksán óiye de óile, somfotti luksán óiye de óile, añára duniyair uore galbazi gorí faijjum, montor añára de asé de hoói faijjum, jihátor de asé de politics loi ziyóre estemal gorí, lak lak manúic zodi se luksán óiye de óile, incállah yián de asé de kiyamotor maçor mazé Allar muúntu fai zaiyum. Burai nejat óile burai nejat, bala nejat óile bala nejat. Yián tuloti óile añára Allar waste, añára búl no óiballa, búl no óiballa buli añára iman basaibar niyot goríyore añára de asé de mujahidin, añára Salvation Army re añára support gorí. Holome fari, zubane fari, male fari, rote fari, elome fari. Añára zodi se Allaye ze rasta uwá añárare akérittu aníyore kúli diyé, yián ekkán añáralla zobordost ekkán bala rasta. Bala rasta yiánor mazé zodi se añára estemal ói no zaniyore, añára zodi gollot goríyore duniyaittú mori dile, zedún manúic Arkanor mazé kotol óiye, zulum háiye, beizzoti óiye, zilloti óiye, manúic inor sáza kiyamotor maçor mazé buk gorá foribó. Sóiyi foñtot no dóile. Sóiyi foñtot mazé no dóile. Kiyá? Iín de asé de bicí lamba hotá hoó foribó, héddur lamba no zair. Añára, aññí gollot dekí de cerof ekkán, añára de asé de ziyán tabber babote de asé de honó ekkán baba sinta no gorí, tabber zoriya de asé de manúic bicí zulum nirzaton háiye, Mog de asé de powerful óiye. Bana zodi se Feramfurur mosúitta uore zodi se control goittó, Allaye power dil, Salvation Army re power dil, power di baade yó aññí hók yián adai no fán, no de yián aññí dekír. Bana uggúa endilla dhak de asé de, cókticali uggúa tabbe zodi se añára kessú sáñzar rasta toiyar goittám, Mog bagi aijja de asé de eddúr powerful ói no faittó. Ruáingga asé de íne dhoraitó. Mog bagir fúañti tabbegiri goittí, Ruáingga héçe asé de íne tabbe ókkole dhoraitó, mosúitta tará dhoraitó. Te hétolla onorá yián tabber gán báfiyóre soó, añára Arkanor mazé manúic zulum háiye de, Mog bagiye zedún zulum no goré, tabbeye híyattiná beci zulum goríyore, zulum goríbolla rasta gorí diyé Mog bagire. Ar Mog bagi powerful óiye de yó, cerof de asé de Ruáingga tabbella buli. Ar añárar amire muhtaram dóra foijjé de yó, cerof de asé de hodún Ruáinggar. Age lóti ektalabi manúic asé, íba ze óibo goi, Arus óilok goi, Islami Mas óilok goi, ítara de asé de antorjatik supporter faiya, Amerikar supporter faiya. Montor Amerikar supporter faiya óileyo, añára zodi se nizor decór cáttolla, de nizor cáttolla kanuni zodi se añára action loitam buli duniyair loye, duniyair kanune honó ekkán añára fit gorí no faittó. Kiyá, añára beci lamba time lóti, añára fiça hái aiyér de, añárattú hín beggún de asé de, system ókkol zana asé, añárattú history hín zana asé. Honottór mazé hone ki goijjíl, hone zulum goijjíl, hone de asé de tabbegiri goijjíl, hone de asé de parliament ot gil, har fua, har baf gil, honnúa gil, Busidongottú honnúa gil, Monduttú honnúa gil, Aikkafottú honnúa gil, Rengunottú honnúa gil, hín beggún zana asé. Te añáráre duniyai loiye, Antorzatir loi honó kedattú añáráre ducarak gorí no faittó. Zodi cé yíanor mazé añára action loitam buli. Asolor mazé yá buzí faridde, yíanor mazé action lowa no zade, añárar amire muhtoromore yíanor mocuwara diya no zade hétolla. No dede hétolla. Hétolla buli de asé de añárar uggwá de asé de Ruáingar matá. Ekká de Ruáingare bála rasta dóra diyé de, bála rastar mazé ettiyar óibolla rasta gorí diyé de héndilla uggwá manúic. Aijja Bangladecór hañsé de asé de dóra foriyére taá foijjé. Kiyá híinore ibá sail de asé de cíñai diyé de, óde óde Ruáinga. Irukor mazé ziín táke Ruáinga, híine cíñai diyé Amerikar Donald Trumpore. Allaye Kuranor mazé hoiyé, aññí hoóde kafer ókkolore hédun buddí no di. Buddí híin bodó, híin beggúlun hoóde, óde de añár ziíne musolman buli hoiyóre, musolmanor namot táke, hítara hoóde giyan buddí hítarare dede. Asolor mazé age duniyair mazé óde bigyan hísabe gobecona goittó de musolman ókkole. Ze honó universityr mazé, ze honó madrasar mazé. Kintu de asé de ítarare zettór mazé cíkaiyé, musolmanor expert ókkole cíkaiyé, musolmanottú de asé de ham yían aijja kaferor átot giyé goi, aijja de asé de añárattú zulum nirzaton há forer. Toi ar Bangladecó hoddúr foijjonto musolman só ítara de asé de mazé mazé andolon gorédde dahá zar, baade Iranore hoóde hámela kiyólla gorór, giya tuáñra hoóde hámela goródde, obóido gorór, añára hoóde Folostinor mazé jihad goittó zaiyum, Arkanor mazé jihad, Arkanor mazé jihad goródde, moóccuwar de tuáñra gereftar gorí felaiyó. Bái, en kiyólla hán nasún. Zubanor uore de asé de musolman kuwalor. Aññí toó yián kessú buzí no farir. Zodi cé tuáñrattú zodi cé héndilla imani taalukat tákito, imani muhábbot tákito, añárar moóccuware aijja eri diyo, aijja dóriyore hailla eri diba lagoittó. Añárar amire muhtoromore, Moulana Mustak sáfore, ziín híbar fúañti sáñti ókkol dóra foijjó, zara borabor honó mikkáttú hosúri tuáñra de asé de ítarar uore fit gorí no fare. Kiyólla Allaye ítarare, Allar mumin ókkolore Allaye sáf raké, nodif raké. Duniyair dakor mazé honó mikkáttú no fele. Duniyair dak tarar uore foitto no de, bazito no de. Allaye sairó mikkáttú hefazot raikké. Yá baade tuáñra eri no zodde yián tuáñra hoddúr foijjonto tuáñrattú imani taalukat asé, imani gairot asé, tuáñrar imani hoddúr foijjonto tuáñrare kiyamotor maçor mazé nejat dibo de, Allah behétor zane. Montor, añárattú ziyán hoón accíl, añárar hók óiye de, añár hók óiye de yián zanai don. Uggwá muminore agat goille, agat goríbolla ejazot nai de yián zanai don. Zodi cé añárar moóccuwaye, añárar manúic ziín dóra foijjé, híine zodi tuáñrare agat goittó, Bangladecóre agat goittó, tuáñrattú honó cóndo nai de, ítarar bisar goríbolla tuáñrattú de asé de ekkán rasta toiyar accíl, mozbut accíl. Honó ekkán, honó kiyór de asé zara borabor gollom no gorí. Engorí Ruáingaye tabbe gorédde, tabber zoriya lak lak manúic de asé de Arkan sári diba lagoijjé. Hé manúicoré foijjonto action no lo. Abu Ammar Jununi, Moulana Mustak sábe. Hé manúicoré de action no lo. Aijja tuáñra hon kanun loiyaré fit gorí Amerikar sapotar faibálla buli tuáñra añárar moóccuware gereftar gorí felaiyó. Gereftar goijjé osubida nai. Midiyar estemal gorí dhoilla bodhoilla hoiyóre, alhamdulillah, yá zettót mazé Kuranore buzí fari, zedin gereftar goijjé hédin lóti ziyán cóndo accíl yían borabor óde foriskar bábe ói giyé goi. Te durot óile añárar moóccuware, zodi cé tuáñrattú onorar decóre zodi cé bálobacó de óile, din Islamore bálobacó de óile, muminore bálobacó de óile, Allar dinore bálobacó de óile, Allar waste tuáñra, Allar jamator zimmadar gorí tuáñra eri dibo lo. Ze manúiccín dóra foijjé, manúiccín eri dibo lo. Te buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana.